yián hoitó saiyum de, onorá zedún átiyar doijjó de guruf ókkol asó beggúne ettefakor sáte át át milai hañdá hañd milaiyóre Ruáingga, fura Ruáinggalla buli óre ham goríba buli añí acá gorír. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum fura Ruáingga bái o bóin ókkolóre añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añár Ruáingga bái o bóin ókkol zeçé asón, becá becí aramot asón buli óre añí acá gorír. Aziya fura Ruáinggalla ekkán hóbor loiyóre házir óiyi. Onorá beggúne bídiyo gán céc foijjonto saíba buli óre añí acá gorír, ebong onorá bídiyo gán céar goríba buli añí acá gorír. Karon aziyar bídiyo gán fura Ruáinggalla buli óre becá becí zoruri. Añí e hotágin hoitó onorár muúntu házir óiyi de, ze hotágin buli óre fura Ruáingga zedún átiyar doijjó de guruf ókkol asó Ruáinggar bútore, iín beggúnolla becá becí zoruri. Aziyar hotágin óilde Facebook, Twitter or mazé becá becí dahá zadde Ruáinggar bútottu ebong Mog bagir bútottu lekáleki cúru goijjé de, zedún Ruáinggar átiyar doijjó de guruf asé, iín beggúne Bormar sorkar loiyóre át milaiyóre gorédde buli hoiyóre becá becí lekáleki gorédde dahá zar. Onorá iínor somporke kissú añí hotá hoiyúm. Aziya añí yián hoitó aiccí de fura Ruáinggare, ziín haters ókkol, ARSAr haters ókkol asó, iíne lekáleki gorédde, ARSAr fodán zibá Háfez Ataulla asé, ibáre ICCr kuthor mazé fec goríyóre casti dibólla hotá hoódde héndilla, lekáleki gorédde héndilla becá becí dahá zar. Hénolla añí aziya onorár muúntu házir óiyi de. Zetará náki ICCr kuthor mazé ARSAr fodán Háfez Ataulla Abu Ammar Jununire ICCr kuthor mazé tulíyóre casti dibólla hotá hoór, iínoré hoikkán hotá hoóidde. ARSA hoóde híba honó terrorist noó, ibá fura Ruáinggalla uiththé de, fura Ruáinggar átiyar buli hoiyóre ibáre sommodon goijjé de fura Ruáingga. Héçe kissú kissú Ruáinggar bútottu iín haters ókkole e hotágin tulédde, iín becá becí gairolla de hotá. Iín becá becí uggúa masum bacca fúnile, masum bacca híbattú eddo gaa rokto thok bok goríbo de héndilla hotá hodún. E kissú Mog bagir dalal ókkole héndilla lekédde, ARSAr fodán zibá Háfez Ataulla asé, ibáre náki casti kaiyum goríbolla itará ziín hoór iínoré hoitó saiyum de. ARSAr lidar zibá Háfez Ataulla asé, ibá añár ekzonor lidar noó, ibá fura Ruáinggar lidar. Ibá híbar cástolla iín nogorér, ibá fura Ruáinggar faidalla buli óre ibá zanoré kurban gorí dibólla Arkanor zobinor mazé góille de. Aró añí yián hoitó saiyum de, ziín Mog bagir loiyóre link goríyóre fura Ruáinggar uore zulum goitté soór, onorá iín Allar waste bondó goró. Allar dórattí tuáñra honódin hári nofaribá. Onorá iín ziín goró Ruáinggar loiyóre iín loi honódin Allar dórattí hári nofaribá tuáñra. Ar añí fura Ruáinggar lidar ókkolóre yián hoitó saiyum de, aijjó cómoi asé, onorá bái bái buli óre át át milaiyóre, hañdá hañd milaiyóre onorá ettefakor sáte hal cúru goró. Aleda aleda ziín ducmoni asé, ducmoniré dustiyanor mazé foriborton goríyóre onorá beggúne hal cúru goríba buli añí acá gorír. Karon Mog bagir Twitteror mazé iín lekáleki cúru goijjé de, ki buli hoilé, ARSAr fodán zibá Háfez Ataulla asé, híbaré zendilla dóijjo héndilla ziín Islami Mahaz, ARSU, ARA r lidar ókkol asé, ítararé dóriyoré ICCr kuthor mazé fec goró buli hoiyóre Mog bagir Twitteror mazé, Twitter accountor mazé lekáleki cúru goijjé de dahá zar. Onorá hétolla buli añí yián sotorko gorí didde, onoráre úciyar gorí didde, ki buli hoilé, iínottú onorá dicé hári tákiyon. Mog bagiye ehón Ruáingga zedún lidar asé beggúnoré dóriyoré ICCr kuthor mazé fec goríbolla buli hoiyóre lekáleki cúru goijjé de. Onorá dekó, ehóno cómoi asé, onorá beggúne ettefak óiyoré zibá ARSAr fodán Háfez Ataulla asé híbaré hálas goríbolla cesta gorón. Onorá ze zettú faron héttu bídiyo tulon. Añí yián hoitó saiyum de, onorá zedún átiyar doijjó de guruf ókkol asó beggúne ettefakor sáte át át milai hañdá hañd milaiyóre Ruáingga, fura Ruáinggalla buli óre ham goríba buli añí acá gorír. Ar añí ze hotágin hoiyí, e hotáginor mazé zodi añáttu golti ódde ói tákile, onorá cóço bái hísafe, cóço báittú golti óiye de hé hísafe goríyoré onorá beggúne añáre maf gorí diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.